Nyob zoo, hnub no yuav coj nej nrog peb mus saib lub pas dej tom no, lub pas dej uas thaum ntawd kuv tus txiv laus poob tuag na, es nrog niam laus nkawd pais saib os. Tshav ntuj kub kub li os. Coj nej mus saib tias lub pas dej zoo li cas xwb es ua cas neeg ho poob tau tuag thiab na. Lub pas dej twb tsis txaus ntshai tiam sis cov neeg tsis keej ces yeej tuag tau li na. Txog ntawm pas dej, txog ntawm pas dej, pas dej zoo li no xwb. Yuav txog lawm na. Pas dej ces zoo li qhov nej pom ntawm no, daj rhuv zoo li no xwb, me me, tsis no qhuav tag, qhuav tag lawm me me no xwb. Qhuav tag ces pas dej ces tshuav zoo no xwb. Los pem ces kwj ha pem no los, los rau tim no. Tim no thaum ntawd mas tob tob kawg nkaus, loj loj cuag tob tob cuag ces cov neeg tsis muaj dej da ces tuaj da dej ntawm lub pas dej no xwb na. Ces tus txiv laus ntawd nws tsis keej dej thiab niam laus los tsis keej dej thiab ces thiaj li tuaj poob lub pas dej no ces txiv laus thiaj tuag na. Ces mus saib ntawm no, saib ntawm no tias yog poob qhov twg thiab yog ua li cas ho poob. Pas dej zoo li no xwb. Tuaj txog lub pas dej kuv tus txiv wb poob na, tuaj txog lub pas dej ntawd lawm yom. Ces tuaj txog lub pas dej, yog tias mas yus lub pas dej yus lub neej puas tag na, yus tsis muaj txij muaj nkawm lawm. Tuaj pom lub pas dej thaum twg mas tseem chim siab yom. Pas dej no yog ib lub es ua rau yus tu siab tshaj plaws li. Nyob sab ntawm no tsau dhau. Pom tshiab zog, yuav tsau. Ntawm no na, lub pas ntses nws twb tsis loj yom, nws loj li no xwb. Lub pas ntses twb tsis loj, lub pas ntses zoo no na, pem no muaj ib ceg ham zoo no xwb, zoo no xwb tiam sis cov neeg tsis keej ces yeej kawg poob tuag li na. Lub pas ntses no mas thaum ub neeg tsis tau poob tuag, tsis tau muaj neeg poob hauv mas me nyuam yaus nyiam tuaj da tshaj plaws, zoo no xwb. Hais. Nyob zoo, nyob zoo nej txhua tus yom. Kuv coj nej tuaj saib lub pas ntses thaum ub kuv tus txiv wb poob pas ntses na, wb poob pas ntses, kuv tus txiv thiaj tso kuv tseg yom, thiaj tso kuv tseg ces kuv thiaj lub neej nyob es tsis muaj txij muaj nkawm na. Lub pas ntses nws kuj loj thiab, lub pas ntses nws yeej loj li no na, nws yog muaj peb ceg kwj ha los ua ib ke na. Ces lawv tauv na, tej no yog lawv xuas tsheb tauv na, lawv xuas tsheb tauv xwb nws thiaj dav dav nws thiaj tauv laib na. Ces thaum ntawd ces yog es xyoo 2004 lub 9 hlis ntuj yom, ces ntuj los los, tsis yog na, thov txim na, tsis yog ntuj los nag ho ntuj qhuav qhuav na, ntuj qhuav ces peb ua cov dej nyob rau hauv peb tej zos ces dej Nab Kauv no na, ces nws tu, ces nws tu tag lawm ces kuv tus txiv thiaj hais kuv hais tias kom peb tuaj nram kuv niam lawv no yom, peb tuaj kuv niam lawv, kuv niam lawv nyob saum roob saud na, saum txoj kev uas peb tuaj saud na, ces peb thiaj tuaj, peb tuaj ces kom tuaj saib kuv niam lawv thiab tuaj da lub pas ntses ntawm no na. Lub pas ntses no nws yog ib lub es daj daj qis qis neeg no xwb tiam sis mas Thaum ntawd mas nws puv puv txij nkaus li cov npoo ntawm no na, ces tsis muaj dej da li ces tib neeg yeej da da qhov txhia chaw puv nkaus li. Ces peb thiaj tuaj da os. Tom no yog ib tug txoj kev na, lawv puab lub kwj ha yog nyob tom no na, ces lawv puab ces pem no yog dej na, pem thaum ntawd mas dej nto plaws puag saum tej saud na, dej nto plaws ces lawv tso dej puv puv, dej nto plaws ces peb tuaj da dej thiab pem qhov ib nyuag pem toj zog pem na, ces kuv cov me nyuam thiab kuv tus txiv lawv tuaj da pem, ho kuv ntxhua khaub ncaws ntawm no na, kuv ntxhua khaub ncaws sab nraum no, kuv ntxhua tag ces kuv ib zaug coj tshuaj zawv taub hau ces kuv tib npag los mus da dej yom, kuv los mus da dej ces kuv tus txiv hais kuv hais tias kom ho mus da dej qhov toj tob tsam ntsis ces poob dej no yom, ces kuv kuj tsis ntshai thiab, kuv kuj thaum ntawd mas zoo nkaus li ua rau yus lub siab loj loj ces yus tsis nco ntshai dab tsi, kuv tias tsis ntshai li os, tsis ua cas li os no ces kuv thiaj li da na, ces nws da tag ces nws tawm los lawm, ces kuv da na, es qhov ntawm no mas lawv lub pas dej no mas qhov tom ntej no nws tu tu li qhov no na, txhais tes no na, ho qhov no lawv ua tu li lub qab yiag no yom, ces ntawm no kiag na, ces kuv mus poob nthav rau qhov no na, qhov dawb dawb ntawm no, kuv da da dej ces dej nrov nrov ces kuv tias kuv rov qab los nram hav no es kuv los da nram no tso kuv mam tawm no ces kuv los ces kuv poob nthav kiag ntawm es kuv txhais tes ncaj ncaj ntawd xwb, ces kuv poob nthav rau ntawd ces kuv hnav cov, thaum ntawd peb hnav cov tiab ntaub cov thoov muab nws twb tawm los hnav khaub ncaws sab nraum es wb nyob ntawm no na, ces kuv hais nws tias koj txiv, kuv poob dej os, ces nws hais kuv tias ub dag xwb, tiag ho kuv poob dej tiag thov pab kuv no yom, ces thaum ntawd ntsia ces kuv poob tiag lauj, kuv cov me nyuam nyob nplawg ntias sab nraum no ces nws hais kuv tias me tub, mus hais koj niam tais lawv tuaj es koj niam poob dej lawm. Ces lawv, kuv tawm tau los ntsia kuv cov me nyuam na, txoj kev qhov no tim tuaj tsaws, txoj kev no tim cov me nyuam yau coob coob na, txoj kev peb tuaj mus da dej. Txoj kev ntawd tid na nws ntxhab tsawv li ntawd na, ces kuv tawm na, kuv tawm los huas pa na, kuj tsis ti hauv qab pag, kuj tsis nto saum no lawm. Ob zaum no yus xav zoj tias o kuv kawg tuag los ceev li ceev yus lub hauv siab xwb, kuv xav zoj tias kawg tuag mas no yus tsuas yog pom luag tej ua nam xwb yom, koj tsuas yog pom hais tias lawv ua nam xwb, lawv thaij movie es poob dej tej ntawd xwb na yom. Tiam sis mas zaum no yog yus tiag tiag ces ntshe yus kawg tuag zaum no yom. Yus yug tau peb tug me nyuam thiab ces ntshe yus tso yus peb tug me nyuam ua ntsuag. Ces kuv xav zoj ntawd ces nws thiaj li hais ntawd tag nrho ces kuv pom kuv cov me nyuam dhia zom zaws txoj kev ntawd pem ces nws thiaj ya txog lub laj kab ntawd los ces nws los tuav kiag kuv txhais tes, kuv pom thaum nws los cov dej txij nkaus duav no na, nws los kuv ntsia tau nws ib muag cov dej yeej txij duav, nws hnav lub ris xeeb luv txij no saum no liab qab yom. Ces kuv tias pab kuv koj txiv, ces nws cev loo nws sab tes los rub kuv yom, thaum ntawd ces ntshe kuv ntshai dhau na, ces kuv nthos nkaus tib rub ces nws vau hlo nrov plog los nrog kuv nyob hauv lub pas dej hauv ces kuv xav zoj hais tias o yuav zaum no tej zaum ntshe yog nws los pab tau kuv lawm no yom. Ces kuv xav tau li ntawd yom, ces kuv tuav tau nws txhais tes ib zaug hauv dej hauv na, ces ua cas nws cia li tog li lauj, nws cia tog ces kuv xav zoj ces kuv pw ntxeev tiaj lauj, ua cas thaum ntawd kuv ho ntab lawm ces kuv xav zoj tias o kuv muab kuv caj dab lem mus ntsia rau puag tim cov hav tsawb tid ces kuv xav zoj tias kuv twb mus tau rau tid ces kuv yog tias kuv rov qab los ces tau no ces kuv ib sim neej peb nyob pem roob ces yeej tsis txawj dej li na, peb yog Hmoob toj siab ces peb nyob rau cov zos toj siab, peb nyob rau Fij Caub Hav Ntooj sab Mus Qha na, nej puas tau hnov thaum ub tej laus hais tias roob Phuv Lis yom, roob Phuv Lis, peb yog cov Hmoob Phuv Lis ntawd na. Ces peb los nyob rau Hav Ntooj Fij Caub sab Mus Qha ces peb mam li tsiv los nyob no yom, peb tsiv los nyob no tau maj mam 7 xyoo ces peb Peb nyob nraum lub zos es nej twb pom es npeev tsab lawv thaij thaij es lawv lub zos es kub hnyiab na, es Hmoob hlawv teb tuaj rau peb lub zos, peb lub zos kub hnyiab tag na, cov tsev kub hnyiab tag na, yog peb cov thaum ntawd kuv tus txiv tuag tag tau ib xyoos ces peb cov tsev kub hnyiab tag huv yom. Peb cov tsev kub hnyiab tag huv ces peb yog cov Hmoob los tshiab peb los nyob nraud yom. Ces nom lawv tsis pub peb nyob sab nraud ces lawv tias peb lub zos nraud yog lub zos me me xwb ces kom peb mus nrog lub zos loj nyob, yog tias peb tsis nrog lub zos loj nyob ces kom peb los nyob nraum no ces peb thiaj txiav txim siab tias cia peb los nyob nraum no yom. Ces peb los nyob nraum no ces nws yooj yim rau peb qhov tias peb txoj kev nrhiav noj nrhiav haus thiab peb muaj chaw mus nrhiav noj nrhiav haus los yog peb nyob rau hauv nroog na yom, ces peb kuj pom qab nrhiav noj nrhiav haus ntawd thiab ces peb thiaj los yom, peb thiaj los nyob ntawm no ces peb nyuam qhuav los ua tau tsev ib xyoos xwb ces nws twb xiam lawm yom. Ces thiaj xiam nws thiaj li, peb thiaj tuaj ces nws thiaj poob yom, thiaj txuas rau qhov puag ta yom. Ces nws los muab kuv ces nws poob ces kuv lub siab xav tau tias kuv twb rov qab mus rau tid los kuv twb mus tau ces kuv tsis pog hauv pas dej na yom. Ces yog ntawd ces kuv muab kuv ob txhais ko taw tuam dej na yom. Ces kuv muab kuv ob txhais ko taw tuam dej ces kuv cia li ua luam dej no ces tog ncauj kuv cia los txog ntua ntawd yom. Kuv zaum ntua ntawd ces kuv ntshai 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 kuv ib ce tuag tag li os. Ces kuv txiv lawv tuaj txog ntua tam sim ces lawv tib pliag xwb ces Hmoob tuaj tej ntug no tej qhov txhia chaw puv tag huv. Ces peb tuaj ces neeg coob li coob tag nrho peb zos Phu Mab Nis no neeg coob li coob tuaj puv tag. Luag tej yeej los muaj muab thiab tiam sis mas lawv tsis keej dej ces lawv tsuas yog lam los ua si xwb yom, ces lawv tsis kam muab thiab ces lawv yeej tsis kam muab thiab ces thiaj li muaj ib tug mab daum twb pab mas ze ib xuab moos ces thiaj muaj ib tug mab daum tuaj ces mab daum thiaj li, lawv thiaj kom kuv hais tus mab daum ntawd yom. Ces mab daum thiaj li tuaj muab na, mab daum thiaj tuaj muab os, mab daum yia pais kiag qhov no ib lwm rau pem plawv dej pem tsis pom, mab daum tawm los mab daum tias ub tsis pom li os. Yog li ntawd mas pem mas tob lawm mas tej zaum nws txav pem lawm. Nws thiaj txav, mab daum mus kiag puag pem qhov yuav ti ntug pem los ces pom mab daum Mab daum thiaj muab hlo los ces nws yeej tsis muaj sia los nws haus tsis tau dej, nws haus tsis tau dej, nws haus tau me me ntshe muaj ib phoo xwb. Ces nws haus tsis tau dej ces peb thiaj coj nws los, peb muab nws nqus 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 ua li ub li no tag los nws yeej txoj sia yeej tu yom, nws txoj sia yeej tu ces peb lam coj nws mus nees maum ces coj mus ces peb mus nqus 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 ces tsis tau li ces nees maum lawv cia hais rau peb tias nws tag lub neej txoj sia lawm kom peb sib coj los ua kev cai dab qhuas. Ces peb thiaj li muab thauj rov qab los ua kev cai dab qhuas xwb os. Lub pas dej ntawm no yog ib lub ua rau yus tu siab tshaj li os lawv. Tag nrho yus ib tsoom viv ncaus yog los yog tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus yom, yog hais tias thaum koj tuaj pom txog lub pas dej ntawm no ces koj yeej chim na, koj yeej chim siab kawg nkaus li na. Yus yeej chim heev li os, yus yeej xav hais tias ua cas lub pas dej ntawm no ho ua rau yus tus txij nkawm tso yus tseg es lub pas dej no xwb es ho yog tias tim nws es nws ho los, tsis yog tim nws na thov txim, yog tim yus es niam hais cov me nyuam yog koj me. Ho yog tim yus es yus ho los kom nws los muab yus, nws muab coj mus pem tsev es nws ho los muab yus ces thaum ntawd ces nws thiaj tau tso yus tseg, nws thiaj tau ncaim yus mus. Ob npus niam hais niag ntawm koj me, niag me koj na. Ces nws thiaj li tso yus tseg na, nws tso yus tseg ces lawv niam lawv txiv cem yus kawg li os, lawv chim chim rau yus heev na. Lawv tias yog tim yus lawv tus tub thiaj tuag no, lawv cem cem yus, lawv cem cem yus kawg li os, yus tu siab heev na. Kuv hais rau nej hais tias yog nej xav kom kuv quaj zaum no los kuv yeej quaj tau li na. Yog leej twg hais ib lo lus tu siab rau kuv ces kuv yeej quaj li lawm. Es kuv hnov tau hais tias yus tu siab tshaj plaws li os hauv yus lub neej, yus txoj kev ntsuag no thiab yus lub neej txom nyem siab thiab lub neej tsis nrog luag muaj cuab muaj yig yom, thiab yus lub neej twb txom txom nyem thiab yus twb lwj siab tshaj plaws yom. Yus twb lwj siab hais tias sim neej no cas yus lub neej twb tsis paub tias tom ntej yuav zoo cas los haj tseem yog hais tias yus tseem kom lawv tus tub los pab yus es lawv tus tub thiaj tuag lawm es lawv tsis hlub yus li, lawv cem cem yus kawg nkaus li mas yus tu tu siab li os. Tu siab tshaj plaws hauv ntiaj teb no ces kuv xav hais tias ntshe muab sau rau kuv ib leeg tu siab xwb os. Kuv xav hais tias luag tej mas txom nyem, luag cov sib nrauj sib tso mas xav hais tias yog ob leeg yeej tsis txaus siab sib hlub thiab ob leeg yeej tsis sib nyiam lawm es thiaj sib nrauj sib tso. Ho yus ces koj los nyob luag ntxhi, kuv los nyob luag ntxhi ib pliag xwb, es txoj sia cia tu nrho ces hais tias yog tim yus es lawv tus tub thiaj tuag no ces lawv chim chim rau yus heev na, ces lawv yeej cem cem yus na. Lawv cem yus ces yus tu tu siab kawg nkaus li os ib tsoom phooj ywg Hmoob. Yus xav tias sim neej no txoj kev tu siab ntshe yog yus muab sau rau yus ib leeg tu siab xwb os, es ntshe yuav tsis muaj leej twg tu siab npaum li yus yom. Ces yus quaj quaj kawg nkaus li na, twb tau lub cuaj hli ces twb tau rau lub xyoo los, kuv ces kuv kuj tu siab kawg nkaus li yom. Nws tso yus tseg lawm los tej niam tej txiv lawv tseem chim chim rau yus, lawv tseem tu tu siab rau yus tias yog tim yus thiab lawv tus tub thiaj tuag lawm no ces lawv yeej cem cem yus na. Cem yus ces yus tu tu siab, yus tus txiv twb tuag tso yus tseg, yus twb ua ntsuag los luag lwm tus tseem cem yus tag npaum li thiab, tseem ua rau yus tu siab tag npaum li thiab. Yog hais tias hais thaum twg thiab yog tham thaum twg ces lub kua muag yuav los, yus teev tsis tau yus lub kua muag vim yus tu siab dhau lawm. Ces yus xav tias yus tuaj pom lub pas dej thaum twg ces yus yeej tseem chim na, yus tseem chim hais tias lub pas dej zoo no xwb cas ho ua rau nws tso yus tseg lawm. Es yus ua lub neej nyob tsis muaj txij muaj nkawm, es tus luag saib taus yus los luag saib tau, tus luag saib tsis taus yus los luag cem yus ua luaj, tus luag xav hais cas rau yus los muaj, tus luag ho hlub yus hais tias yus tus txom nyem no los luag yeej hlub yus kawg na, ho tus luag cem thiab luag saib tsis taus yus es luag ua phem rau yus tus ntawd los nws yeej muaj tag nrho na. Ces yeej tu siab kawg nkaus li os. Es kuv tsis paub yuav hais cas os. Yog tias hais ntxiv ces tej zaum yus yuav tu siab dhau qhov no thiab yom. Ces kav liam, lam hais me me no xwb hais tias lub pas dej ntawm no yog ib lub pas dej tu siab tshaj plaws yom. Yog hais tias nej leej twg ho saib qhov video los yog saib tshooj YouTube no es yog tias nej ho pom no los thov nej ho pab hlub kuv thiab nawb. Kuv txoj kev tu siab ces kuv yeej tu tsis paub tag li os. Txawm hais tias kuv txoj sia yuav tu lawm los ntshe kuv yeej tseem nco ntsoov kuv txoj kev tu siab thiab kuv txoj kev chim os. Kuv tu tu siab kawg nkaus li na. Ces kuv lam hais li no xwb os, es yog tias kuv hais ntau ces kuv haj yam yuav quaj thiab kuv haj yam tu siab ces kuv hais li no xwb es yog hais tias leej twg ho xav paub txog kuv lub neej thiab leej twg ho saib pom leej twg ho hlub no los mam li sau ntawv tuaj rau es wb tus YouTube na. Hais li no xwb os yom. Ces nyob zoo nej txhua tus na.